Martin Käos, Transist jõuab ka meie juurde. Martin, päris palju oleme sinuga juba saanud nagu seda juttu rääkida, et te võitlete tublilt, aga mida ei tule, on tulemus. Kas tänane mäng läheb ka natuke sellesse kategooriasse? Jaa, et tegelikult nagu Järveleek ütles, siis tegelikult see täna oli tuul päris kõva, et natuke oli raske, et isegi oma mängu mängida, et see pall nagu õhus keerleb igale poole ja selles mõttes raske. Aga jah, me nagu võitsime lõpuni ja jäime nagu vähemusse, ma arvan, et siis nagu olime hästi kaitses ja tekis meil momente ka ja selles suhtes nagu kohanesime hästi. Ja siis nad said ka punase ja siis üritsime tagasi nagu oma stiili leida. Ma arvan, üldpillis nagu on hea, sõike võitluslik mäng nagu oli eeldada, et kahjuks otsustas üks ära inimene seal mängu ära. Nagu. Ma räägin siis sellest lipukotanikust, mis oli ilmselge sulu seis, aga ma ei tea, nad ju vist sõna ei võta peale mängi, et siin pole mõtet enam midagi kommenteerida sellele. Teise poole algusest te alustasite teist poole väga hästi, siis nagu teie enda ründemäng kadus kuskil ära. Oskad see nii vahetult pärast mängu öelda, millest see tulla võis? Selles suhtes, et eks mõtet ära kadus, et selles suhtes Kalju võib-olla võitsis palju rohkem, aga nad nagu ohtlikud olnud, et las nad kiigutavad edasi tagasi ja selles suhtes meil oli tsoonidest igatud. Meil nagu mõtsin asja värav, oleks pidanud olema värav, et selles suhtes ma olen üldiselt, jah, nagu pall oli tõesti nagu Kalju kontrollial võib-olla rohkem, aga me nagu üldiselt kontrollisime ka mängu ja olime nagu jälgkordiga mängust väljas, et selles suhtes, et ei ole nagu ühti kalba sõna öelda. Kuivõrd mõjutas see, et Kaljul oli vahetusest mehi tuua, teil olid pingil peamiselt noored poisid, need vigastused on teid ikkagi nii palju räsinud, et see vist annab just selle poole pealt kõige rohkem tunda, et vahetusmehi, heal tasemel vahetusmehi lihtsalt ei ole nii palju võtta, kui tahaks. See on nagu see reaalsus, et samas nagu meil eks on kvaliteetiga võita need mänge, et jah, lihtne on nagu väita ka, et võib-olla sügavust nii palju ei ole ja nii ja naa, aga ma arvan, et seda ei saa vabanduseks tuua, et me oleme kõik profi jalgpalduril, et olimata vanusest ja nagu heal päeval võime siin igat ühte võita. Eks jah, ütleme lõpufaasides nagu natuke võib-olla tund annab, aga samas meil oli igal ühel, ma arvan, energiat see mäng nagu ära ka võita. Teie üles on ilmselt sama nagu Kaljul, nüüd tuleb ennast ümber lülitada ja keskenduda juba järgmisele liigamängule, et ka liigasse kaotuseta võiduta seeria, kaotuste seeria ära lõpetada. Jaa, et samas siit väljakult ka loodavasti nagu nüüd eemale, et see on natuke nüüd võib-olla nagu tagasi hoidnud, et murul võib-olla ma olen kindel, et tulemused hakkavad paremaks minema. Aitäh sulle, jõudu!